Duwang taong preparasyon para sa ikasanggatos na taong anibersaryo kan koronasyon kiinang Peña Francia pigpunan na. Uyan report ni Rosie Nieva. Haros 2 taon man nagaro na paha ang mga deboto nagikan pa sa manlain-lain na lugar sa mga aktibidad na may koneksyon sa debosyon kay Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya naman, kadakol na mga deboto ang nag-atindir sa mga aktibidad kana kaaging Peña Francia de Mayo as naghahalat kan bulan in Setyembre para sa Peña Francia Festival. Alagad na puwera sa mga nakatalaang aktibidad na ini, aram daw nindo na igwapanin mas dakulang okasyon na pigaandaman ang Archdiocese of Cáceres ang ikasanggatos na taon kan coronation ni ina. Mangyayari ini sa Setyembre 2024. Alagad ngunyan pa sana, piglunsar na kan simbahan ang 2 years preparation para sa nasambitan ng okasyon. If you remember, kang 1999, nag-celebrate kita ng 75th Diamond Jubilee. And it was a very big celebration. So we prepare for this because kung naging dakula si 75th, much more ang celebration ta kaini sa ikasanggatos na taon. Sarong sa pupo na nakan simbahan, iyo ang pagpakonstruhir kan mga pasilidad. Como preparasyon sa pagruso kan kadakol na tao, plano kan simbahan na padakulaon ang parking space sa laog kan compound kan Basilica Minore. Apuera kaini, maski ang hawasan sa Naga River sa parte kan magsaysay, ang iirahayo naman basado sa rekomendasyon subuot kan PCG. Sa ngunyan mayo pa subuot ni pag-urulay sa iba pang plano alagad syertong mahigot ang gigibuho na preparasyon katabang ang LGU Naga. Sigurado ko magkakaigwa ng dakulang collaboration ng city and ang simbahan para sa okasyon na ini. Dahil may kakayahon ini kung kami lang sa simbahan. Piglalao man na apuara sa mga deboto gikan sa manlain-lain na lugar sa Pilipinas, may mga bisita man na maabot gikan sa ibang nasyon asin an mga harlangkaw na opisyal kan simbahan. Kaibanan si Carlo Abonita, Rosie Nieva, Balitang Bicolandia.